Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 9 kaji 42 kaw na 50 du hkra rai nga ai. Ngai hpe kamsham ai ndai kaji ni hta na, marai langai ngai hpe shahpyit mara de du shangun ai wa kadai rai timung, shi a du hta htum rin kaba noi da ya nna, panglai hka de kanawng bang kau na mahtang, shi a matu grau mai kaja na rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe anhte hti sumru yu shaloi, masha kaga hpe shahpyit mara de du shangun ai wa a mabyin lam hte seng ai sharin achyin ya ai lam ni hpe na la lu ga ai. Moi shawng na Hkristan hpung masha ni a makam masham gade ram ngang kang ai ngu ai hpe, Chyum laika hta e anhte na lu na ga ai. Rai yang, gade ram yu mau na kajawng na zawn re ai ngu ai gaw, hpa kam shut shara n nga ai. Lama na tinang a lagaw gaw nang hpe shahpyit mara galaw shangun ai rai yang, dai lagaw hpe kahtam di kau u. Lagaw lahkawng hkum ai hte ngarai wan de jahkrat kau ai hkrum na hta, lagaw maga mi hta sha sak hkrung ai hte shang na mahtang grau mai kaja nga ai. Shing rai, dai ni na chyum mungga hta anhte hpe ja ja shi Madu bai tsun shadum ya nga ai gaw, kaga masha wa hpe shahpyit mara de du shangun ai, n-gun jaw ya ai, dai shahpyit ai lam de woi sa ai wa kadai hpe rai timung, shi a du hta li dik ai htum rin kaba noi da nna, sung dik ai panglai hka de e kanawng bang kau na mahtang, shi a matu grau mai nga ai, nga nna Madu Yesu shadum ya nga ai. Shing rai, anhte kaga masha ni hpe shahpyit mara hta e lam woi shadam ya ai rai yang, gade ram hkrit tsang hpa, gade ram re ai ari dan hkam ra ai hpe dan dan leng leng shadum ya ai hpe, matsing sum hting la let e, jaw kaja arawn alai, shi Madu ra sharawng ai Hkristan prat hte sak hkrung hkawm sa lu hkra, anhte yawng jawm shakut sa wa ga law.